Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ АйТВ-м ныщхьэбэ мы нэтыным къыткӏэлъыплъ ди ныбжьэгъуфӏхэ, ди нэхъыжь дыщэхэ, ди нэхъыщӏэ жыджэрхэ. Нобэ ди нэтыным зытеухуар зы гуфӏэгъуэм, зы ехъулӏэныгъэм и хъыбарегъащӏэщ. Ар нобэ къедгъэблэгъащ Мамхэгъ Мутлы, ди лӏыкӏуэ пашэр. Ар япэ дыдэу тырку партыхэм и жэрдэмым щӏэмыту, сэ фи лӏыкӏуэ сыхъуну, Анкъэрэ Хасэ лъагэм фи цӏэкӏэ си къалэн щызгъэзэщӏэну сыкӏуэну сыхуейщ, жиӏэри утыку кърашащ а гугъэкӏэ, а къалэнкӏэ. Ар зы мазэ лъандэрэ увыӏэпӏэ имыӏэу Къайсэр хадэхэхыу ӏэ зыӏэтыну ди лъэпкъэгъухэм къуажэ-къуажэу, къалэ-къалэу, хьэблэ-хьэблэу къызэхекӏухьэр, ди лъэпкъэгъухэм яӏуощӏэ, яхуозэ. Ди лъэпкъэгъухэм я мызакъуэу, мыадыгэхэми яӏуощӏэ. Дорэшым къыдэна, сыт фыхуей жаӏэу зэмыупщӏ, кърамыдзэж цӏыхубэ гупхэми яӏущӏащ, ахэм я гукъеуэ, я гурылъ жамыӏыфари зыхихащ, ахэри хасэшхуэм здихьынуэ абы я гузэвэгъуэхэр. Мыбыхэм нэмыщӏынкӏэ Мутлы и телъхьэу, и дэӏэпыкъуэгъуу ар ягъэлъэпӏэну, ӏэӏэткӏэ ди лӏыкӏуэу зэрыхэтхын хуейр нэхъри нахуэ къащӏыну КАФФЕД-м и ӏэтащхьэ Щоджэн Юмити яхэту Истамбыл, Анкъэрэ, Самсун, Чорум, Мерсин, Джылахъстэней Гёксун, Эрбаа, Токъат Адыгэ Хасэ унафэщӏхэр Къайсэр щекӏуэкӏа хадэхэх ӏэӏэт лъэӏу пшыхьым къеблэгъахэщ, Мутлы и лэжьыгъэр даӏыгъыну. Ныджы Мутлы сеупщӏыну сыхуейщ. Мамхэгъ Мутлы лӏыкӏуэу хэту, хэтхыуэ Алыхьым жиӏэм, Анкъэрэ дыгъэкӏуэнущ. Мыр ди къалэнщ, адыгэ жызыӏэ псоми. Мы ӏуэхум адыгэхэмкӏэ сыт мыхьэнэ иӏэр, Мутлы? Ар зэ къыджеӏэ япэщӏыкӏэ. Тхьэразэ къыпхухъу ӏуэхур кӏэщӏу зытетыр тэмэму жыпӏащ, Хьэмид. Адыгэмкӏэ мыхьэнэуэ иӏэр мис мыра иджы едгъэжьа ӏуэхум. Адыгэм и мызакъуэу нетӏэ уэ жыхуэпӏараси, мис Къайсэр къалэм дэс езым и цӏэкӏэ Парламентом езым и цӏэкӏэ зыри зэримыгъэкӏуам егупсыс цӏыху ӏэджэми теухуауи араси, Къайсэр къалэм дэс адыгэм, Къайсэр къалэм и закъуэкъым, Тыркум псоми аращ, ауэ Къайсэр къалэм дэс адыгэм проблем ӏэджэ яӏэщ, уэри зэрыпщӏэси, мес бзэм теухуауэ, культурэм теухуауэ, кимликым теухуауэ, ассимиляционым теухуауэ, адыгэр зэрымыкӏуэдыжыным теухуауэ, илъэс куэд лъандэрэ хасэхэм лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏ. Мыбы щхьэкӏэ къэралым епсалъэурэ, къэралым и лӏыкӏуэхэм епсалъэурэ хасэхэр, сэри сахета ӏэджэрэ, депсалъэурэ мис мыхэм теухуауэ къэралыр лъэпкъым къызэрыдэӏэпыкъун хуейм елъытауэ ӏэджэрэ дапсэлъа, ӏэджэрэ дахуэза. Ауэ нобэ дыкъыздэкӏуам уеплъу щытмэ, мис иджы махуитӏ, иджыр махуитӏ нэужьым хэхыныгъуэ щыӏэщ парламентом, Тырку псом, Анкара парламентом ягъэкӏуэну депутатхэм теухуауэ араси. Иджы дэтхэнэ зы политик партием уеплъмэ, зыми адыгэ лъэпкъым и проблемхэр ищӏэуэ, е адыгэу, е адыгэ лъэпкъым и проблемхэр ищӏэуэ, абы щызрихуэнуэ зыри нэрыбгейуэ зыри къагъэлъэгъуакъым. Ар апхуэдэу щыхъум щыгъуэ дэ утыку дыкъихьауэ араси, адыгэ лъэпкъымкӏэ и мыхьэнэр иджы мы ӏуэхум дэ ӏэӏэтыр къэтхьрэ парламентом дыкӏуэу щытмэ, мис мис мы зи гугъу тщӏа лъэпкъым и проблемхэр, къалэм и проблемхэр, мис абы щхьэхуиту, зыми емыпхауэ, зыми и политикэм и лъабжьэм щӏэмытуэ, щхьэхуиту зэрытщӏэмкӏэ, лъэпкъым дэ къызэрыджаӏамкӏэ, дэ зэрытлъэгъуар зэрыщыту абы щыжытӏэу, хьукумэтми абы епха мес адрей оппозицэу щыт адрей партиями псоми депсалъэурэ мы проблемхэр ахэм ягурыдгъаӏуэурэ мы проблемхэр зэрызэфӏэхыным яужь дитыну, абы дытелэжьыхьыну араси, лъэпкъымкӏэ и мыхьэнэри мыращ, иджыри къэсхункӏэ мыр. лъэпкъым, сэ адыгэ лъэпкъым и цӏэкӏэ мес мыхуэдэу утыку сыкъихьас жиӏэу адыгэ ӏэджэ щӏэсащ парламентом, ауэ лъэпкъым и проблемхэр сэ абы занщӏэу сыхьынущ жиӏэу иджыри къэсхункӏэ парламентом дэ адыгэ сэ щӏэтауэ сщӏэӏым, сыщыуэмэ уэ зэбгъэзэхуэжын сыкъысхуэгъэгъу. Аращ кӏэщӏу жысӏэмэ, Хьэмид, ӏуэхур зытетыр. Хъарзынэ дыдэу къыжыпӏащ. Ныджы сыт хуэдизкӏэ ихьау щытми, зы партым хэту, зы партым и жьауэм щӏэту, а хасэшхуэм зы проблем ихьау щытми, ар къыдэкӏыу жиӏэфыну насып хуэхъукъым, ахуэдэ зы хуитыныгъэ ираткъым. Уэ ныджы узакъуэу щытми, Алыхьым жиӏэм, а хасэм ущӏыхьа иужьым, адыгэуи мыадыгэуи, адыгэ лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъуи зымылъагъуи, уабгъэдыхьэу уайпсэлъэфынущ. Уэ Мамхэгъ Мутлу Аккаяуэ укӏуэнрэ, сэ си къуэш Къайсэр сыкъикӏащ, Къайсэр щыӏэ щитӏрэ щэныкъуэрэ мин адыгэм ӏэӏэткӏэ сыкъыхахри сыкъагъэкӏуащ. Уэри уцӏыхущ, уэри зы лъэпкъ уис, уэри зы лъэпкъым къыхэкӏащ. Мы лэжьыгъэр къыздэпӏэтынущ щыжыпӏам де, ар къодэӏуэфынущ. Ауэ зы партым и жьауэм щӏэту укӏуа иужьым, уэ мо партым ущыщ. Хьэу, си къуэш, сыкъодэӏуэнщ, зы шей дыздефэнси, узутӏыпщыжынщ жиӏэнущ. Нэгъуэщӏ зыри жиӏэнукъым. Пэж, пэж. Апхуэдэу абыкӏэ, абыкӏэ зымыст уис. Нтӏанэ пщӏэрэ, а мejлисым, а зыхуэс хасэм зы цӏыху закъуэм аритметикэу зэзэмызэ егъэлеяу лъэкӏыныгъэ куэд хуноӏэс. Зы цӏыху закъуэкӏэ зы законыр къыдагъэкӏым, зы унафэр къащтэфӏым, зы цӏыху закъуэкӏэ къащтэ. Токӏуэри. Пэж дыдэ, пэж дыдэ. Ахуэдэм дей уэ укӏуэуэ ӏуэху ӏэджэр зэфӏэпхыфу зы щӏыпӏэми уихуэфынущ. Тхьэм жиӏэм, Зэ Тхьэм жиӏэм. япэщӏыкӏэ, зэ хъеркӏэ удгъакӏуэмэ, аткӏэ лэжьыгъэр уэ епхьэкӏыжынщ. Ныджы Тхьэм жиӏэм. Зэгъусэу, етӏанэрей зэгъусэу етхьэкӏынущ, Тхьэм жиӏэм тхузэфӏэкӏмэ. Уэлей, си къуэш, сэ сыщӏэныгъэлӏыуэ сэ схузэфӏэкӏ сыткӏи сыбдэӏэпыкъун. Алыхьым жиӏэм лъэпкъым и бзэ, и щӏэблэ, и хабзэ, и псэуныгъэр езыр къелыным папщӏэкӏэ сыт хуэдэ лэжьыгъэми сыхэтыну сыхьэзырщ, абыкӏэ зи шэч къытевмыхьэ. Мыадыгэу, ныджы, мыадыгэу Къайсэр и ӏуфэлъафэм ӏэ къыщызыӏэтыну адрей лъэпкъхэм уаӏущӏащ, дауикӏ. Уи зы телевиденэ мыстым псалъэм хэт курд курдхэм я къэфэкӏэмкӏэ сыкъэфащ жыпӏэу. Хъарзынэкӏейуэ. Сэрам, ар Уэ укъэфа, ауэ сэ сэ сыкъэфэфаӏым жыпӏащ. Сэ схузэфӏэкӏынутэкъыми, си гъусэ ар си ныбжьэгъухэр тхьэразы къахухъу. Ар Уи пщэ дахащ, уи пщэ дахащ. Ныджы, ахэм уащыпэрыхьэм щыгъуэ. Ахэм япэщӏыкӏэ жысӏэнси, сыкъоупщӏынси, дауэ, дауэ уакъыщыхъуа? Сыт жыпӏэу абыхэм уапэрыхьа? Лӏо абы япхьэлӏар? Сыт хуэдэ уазэрепсэлъар? Сазэрепсэлъар мис нетӏэ жыхуэтӏам хуэдэущ, иджы Къайсэр къалэ мис иджысту мысту политикэу уеплъу щытмэ, парламентом Къайсэр къалэм игъэкӏуа депутатхэм ящӏахэр, я лэжьыгъэхэр Уеплъу щытмэ, Хьэмид, Къайсэрым зыри зы проблем имыӏэ хуэдэу, Къайсэр дэс цӏыхухэр псори тэмаму псэу, зыми зы проблем имыӏэу мис апхуэдэу къагъэлъагъуэ. Ауэ апхуэдэкъым, Тыркум дэтхэнэ къалэми зэриӏэм хуэдэу Къайсэр дэс цӏыхухэми, щыпсэу цӏыхухэми ӏэджэ проблем щаӏэщ мыбы. Экономим теухуауэ, сэ сщӏэрэ, ӏуэхум, дэлъым, унэ къаубыдхэм ират мис мы арендэхэм теухуауэ, ахэм я уасэхэр зэрыхэхъуэм те, сэ сщӏэрэ, ӏэджэ яӏэщ мис апхуэдэу. Ауэ Къайсэр уеплъу щытмэ, уапсалъэмэ, мис а Къайсэр мыстым цӏыхухэм я цӏэкӏэ мис а парламентом кӏуэхэм уапсалъэу щытым зыри имыӏэ хуэдэу къащохъу. Мес мис а дэ дыздэкӏуа лъэпкъхэм де курдхэр ипэ итуэ, ахэми дэ къадэтпсэлъар аращ, дэ мы къалэм дыщопсэу, зэгъусэу дыздопсэу, дэри фэри мис мис мыпхуэдэу проблемхэр диӏэщ, Мы проблемхэр иджыри къэсхункӏэ зыми утыку кърилъхьаӏым. Проблемхэр зэфӏэхыныр зыщӏыпӏэ къаӏылъи, зыми тепсэлъыхьаӏым, зыми утыку кърилъхьаӏым мыхэр. Дэ мыхэм яжетӏар ара, цӏыхухэм яжетӏар дыщыкӏуам щыгъуэ. Дэ зыри тхузэфӏэмыкӏыу щытми, абы дыкӏуэу щытмэ, фэ ӏэӏэтым дэ ӏэӏэтымкӏэ фыкъыддэӏэпыкъурэ абы дывгъакӏуэу щытмэ, зыри тхузэфӏэмыкӏми, мис мис мы къалэм и проблемхэр зэгъусэу ди проблемхэр зы къэмынэ утыку къитлъхьэнурэ мыхэр зэрызэфӏэхын хуейр. партиям, сэ сщӏэрэ, хьукумэту теувэну хэтми, псоми дапсалъэурэ, мис мы нобэ уеплъу щытмэ, технологиер, социал медиер псори лъэщу къэдгъэсэбэпурэ, мис мыхэр утыку итлъхьэнущ, дыздэвгъэӏэпыкъуи, дывгъакӏуэ жытӏэри апхуэдэу дызэрыкӏуар куэду, куэду, куэду гъэщӏэгъуэнуи къытхущытащ, пэжым ухуеймэ, Хьэмид, я гуапэ хъуа гъэщӏэгъуэнуи къытхущытащ. Дэ ди япэ зыгуэрхэри кӏуат, епсэлъат, ауэ классикэу политикэм телэжьыхь цӏыхухэм жаӏэхэрат абы жраӏар, ауэ дэ нэмыщӏ зыгуэрэ яжетӏа абы. Дэ мы проблемхэр утыкум къитлъхьэнуси, дэ мо мысту дылъатэу фи проблемхэр, фи мыстэр зы къэмынэ зэфӏэтхыну, зы къэмынэ мыпхуэдэу тщӏыну, апхуэдэ зыри яжетӏакъым дэ. Дэ тхузэфӏэкӏынра яжетӏар. Тхузэфӏэкӏыныр щажетӏэм щыгъуи, гъэщӏэгъуэн къащыхъуа Тхьэм жиӏэм ӏэӏэтым къыддэӏэпыкъуну, къыдатынуи дащогугъ, дыкъэзыгъэгугъаи щыӏэщ икӏи дащогугъ. Ахэм я хасэхэм, абыхэм курдхэми сэ сщӏэрэ сеплъати, дыгъэ къыщӏэкӏыпӏэмкӏэ и ӏыхьлы благъэ дзэм хэту хэкӏуэдахэм я хасэми укӏуэри абы уайпсэлъащ. Нтӏэ. Икъукӏэ лъэщу, икъукӏэ программ узэдауэ, гъэпсауэ, сыт и лъэныкъуэкӏи гъэнщӏауэ зы программ епхьэкӏа. Абыкӏэ ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Сыкӏэлъыплъри, къэвлэжьахэр ар социал медием екӏуи ифлъхьащ. Сыт и лъэныкъуэкӏи ныги Къайсэрым сыт хуэдэ лэжьыгъэри и кӏэ дыдэм нэс негъэс. Мес цӏыху 200,000 зыхуишэсри фестиваль ищӏа. Сэ сщӏэрэ, бзэр дунейм псоми яригъэщӏэнууэ хасэм зы лэжьыгъэ ищӏэри, сэри сыхэту дунейм тет лэжьыгъэ тщӏа. Мес, Алыхьым димыгъэлъагъукӏэ, щӏыхъейм щыгъуэ Къайсэр хасэм ныги зы цӏыхур мыр уэ уи щхьэр сыщытхъу хъунуси къысхуэгъэгъу, уэ япэ уэри уахэту Къайсэр хасэм, Къайсэр щыӏэ адыгэ щӏалэ гупым ялэжьа лэжьыгъэр зыми щыгъупщаӏым. Зыми щыгъупщэнукъым. Ахэр ныги зы лъэпкъым зыкъищӏэжынымэ, зы лъэпкъым зыкъиӏэтыжынымэ, Мутлэ. Мис мыхуэдэ лэжьыгъэхэр лъэбакъуэ-лъэбакъуэурэ ичыурэ макӏуэр. Зэу зыкъиӏэтыжкъым. Зэу зы лъэпкъым мыр жьыхэзгъэуэнси, пщысам зэрыхэтым хуэдэу дыщэсыну сыгъэжын, Ахуэдэ зы ӏэмал уиӏым. Щӏэблэ-щӏэблэу ныджыпсту фэ фи лэжьыгъэр зылъэгъуа щӏэблэми, ахэр фэ фи ныбжьым, дэ ди ныбжьым къыщыкӏуам дей, дэр хуэдэу лъэбакъуэ куэд япэ ищынхэщ, Алыхьым жиӏэм. Тхьэм жиӏэм, Икъукӏэ лэжьыгъэ дахэщ. Нтӏэ, зэрыжыпӏам тету Къайсэр хасэм, сэ мы мыстым ӏуэхум сыщихьэми, сэ си закъуэу Мамхэгъ Мутлуэ сихьакъым, Хьэмид. Зэ дызэчэнджэща, дызэпсэлъа хасэм, тхьэмадэхэм, сэ сщӏэрэ ныбжьэгъухэм, гъуэгу дызытеува цӏыхухэм, псоми, мес, мис а щӏыхъейм щыгъуэ, абы ипэ хасэм и лэжьыгъэхэм ӏэджэкӏэ дызэгъусэу дыздэлэжьа цӏыхухэм псоми дызэчэнджэщурэ апхуэдэу утыкум дихьауэ араси, Тхьэм жиӏэм фӏы хъунущ, Тхьэм фӏы къытхуищӏэ, дызэреплъыр ара. Къыбдызощтэ, жыпӏам теухуауэ пэжщ псори. Ныки ещанэу мыр сыкъоупщӏыну сыхуейщ. Упщӏэ мыдэ доуэршэр, пэжым ухуеймэ. Лӏыкӏуэ, лӏыкӏуэхэхым уи цӏэр хебгъатхэу нобэ къыздынэсым, нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу лъэщу зы лэжьыгъэ епхьэкӏащ. Нобэ къыздынэсым, я урей си лъэпкъэгъухэм, мыр яжесӏэнууэ тӏэкӏу сщыгъупщам е игъуэ сымылъэгъуа адыгэбзэкӏэ сыпсэлъэну, сэ сщӏэрэ, псоми салъэӏэсыну жыпӏэу. Ныки Къайсэр щыӏэ адыгэр дуней псом щыӏэ адыгэм и гугъэр иӏыгъщ, и дзыхьыр иӏыгъщ. Къайсэр сыт къыщыхъуми дунейм псоми зыхах. Дэ ныки тхьэмахуэм нэтын идолъхьэри, Къайсэр псом нэрэ нэхъыбэ цӏыху къыщоплъ нэтынхэм. Дэ къэдуэршэрыр щӏэныгъэ нэтынщ. Щӏэныгъэм теухуауэ, бзэм, митологием сэ сщӏэрэ, уэри темэ утщӏри, уэри дыптеуэршэрыхьащ уи лэжьыгъэм теухуауэ. Ахэм соплъри пщӏэрэ, Къайсэр нэхъыбэ дыдэу еплъыр. Нтӏэ, Къайсэрым ӏейуэ дыхуэсакъын хуей сыт и лъэныкъуэкӏи. Дэ дунейм дэнэ дей дыщыӏэми, сэ ныги Москва сыщыӏэуэ уэ уи уэ депутату узэрыхахыным, лӏыкӏуэ узэрыхахыным и гузэвэгъуэм сыхэтщ. Мы мыбы сыхэзыгъэувэр сырызадыгэр, дыкъызэрыдалъхуар, зы щӏыпӏэ дыкъыщалъхуар, сэ сщӏэрэ дыздапӏау, зы мыстым, зы лъэпкъым, зы унагъуэм хуэдэу, уэ уанзурей, сэ сымударей, дызэгъунэгъуу, дызэкъуэжэгъу хуэдэщ. Араси, ныги. Уи лъэпкъэгъухэм сыт яжепӏыну ухуей? Сыт уигу къыдэна? Мо, яу си гущӏагъщӏэлъым мыр щыӏэщ жыпӏэу сыт жыпӏын? Пэжым ухуеймэ, лэжьыгъэр зэманкӏэ куэду куэду мащӏэт зэману диӏэр дэ, Хьэмид. Зы мазэщ псори зэрыхъуар, зэрыщӏэддзэ лъандэрэ махуитӏ махуищ нэужьым зы мазэ хъууэ аращ. Абы теухуауэ мыхуэдэу лъэщу зы ӏуэху щхьэкӏэ зэманкӏэ дрикъуаӏым. Япэщӏыкӏэ жысӏэнур араси, адыгэу щыӏэм псоми, мис Къайсэр хьэблэ-хьэблэу къэткӏухьыну яужь дита, нэхъ цӏыхубэр нэхъ зыдэс хьэблэхэм дыкӏуа, дыкӏуэну яужь дита, ауэ псоми данэӏэсыфа жыпӏэу щытмэ, псори хьэблэ-хьэблэу къытхуэкӏухьаӏым. Псалъэм щхьэкӏэ ахэми дыкӏуэу я ӏэр дыкъузыным дыкъузамэ, я ӏэр дубыдауэ щытамэ, нэхъ ди гуапэ хъунут псоми нэхъыбэу. Ауэ сэ зэрыслъагъур араси, дэ ди ӏэ къызэрыкӏуэкӏэ, мис социал медиар, моткӏэ нормалу Къайсэрым езым и къалэм и медиар, ди ӏэ къызэрыкӏуэкӏэ псори фӏыуэ къэдгъэсэбэпауэ солъагъу. Билбордхэм ди рекламэхэр псори къикӏащ, радиохэм къикӏа, телевизионэм махуэ къэсхункӏэ дытехьа. Ауэ Сэ яжесӏэну сызыхуейр икӏэм икӏэжу араси, дызылъэмыӏэсыфа диӏэу щытмэ, кхъа къытхурагъэгъу. Иджы нэужь мес махуитӏ диӏэжри, дызытелэжьыхь ӏуэхумкӏэ теухуауэ хъыбар яӏэ хъуауэ солъытэ сэ. Араси, политикэм теухуауэ Тыркум уэ фӏыуэ пщӏэнщ, Хьэмид, сиясэтым зы сыхьэтыр, зы махуэр куэду кӏыхьщ, жери зы псалъэ иӏэу щыта. Дэ иджыри махуитӏ диӏэщи, сэ сазэрелъэӏунур аращ ди лъэпкъэгъухэми, кхъа маржэ хъужын, иджыри дывгъэлажьэ ди благъэхэм, сэ сщӏэрэ, ди ӏыхьлыхэм, дызылъэмыӏэсахэм, ди лъэпкъэгъу мыхъууэ, ди ныбжьэгъуу, ди жэрэгъуу, сэ сщӏэрэ къыддэлажьэу, адрей лъэпкъхэм ящыщу хэт тщӏэми, тцӏыхуми, мис ахэми ялъэӏэсу дэ ди цӏэкӏэ, дэ ди мис лэжьа гупым къытхэт хуэдэуэ дэ ди цӏэкӏэ япсалъэурэ, мис мыхуэдэу Къайсэрым парламентым депутату пщӏы дгъэкӏуэнущи, мы зэрер щхьэхуиту дэ къытщыщыуэ, дэ ди щӏалэр дгъэкӏуэнущи, мы зэми фи ӏэӏэтыр дэр щхьэкӏэ фыӏэт кхъа жаӏэу елъэӏуэу, мис апхуэдэу зы махуэ махуитӏ дэ къыддэӏэпыкъухэмэ, Тхьэм жиӏэм мы ӏуэхур тхузэфӏэкӏынурэ парламентым дыкӏуэнущ, сазыщыгугъри ара. Куэду хъарзынэщ. Нтӏанэ мыр къыхэзгъэщыну сыхуейщ, уэ уи лэжьыгъэми икъукӏэ бдэсӏыгъыу зы псалъэ къыхэплъхьа пщӏэрэ. Ди лъэпкъэгъухэм и щхьэр течауэ яжепӏащ. яжыбоӏэр зэпымычу. ӏэӏэтым хэт дэтхэнэ жылэ тхьэмадэм, президент, cumhurbaşkan жытӏынщ. Нтӏэ, нтӏэ. Хуейми, ӏэ хуиӏэтыну хуитщ. Нтӏэ. Дэ абыхэм теухуауэ къыщхьэщыжыныгъэ зыхэмылъ бгъэдыхьэкӏэщ диӏэр жыпӏэри, мыр зэпымычу жыбоӏэр, мыр губзыгъагъэщ. Икъукӏэ игъуэу жыпӏащ. Къайсэр къалэм дэт Ди нэтынхэм псоми, узыхэта нэтынхэм икъукӏэ дахэу нетӏэ жысӏащ, пхуэфащэр жыпӏэу абыхэм я упщӏэхэми ТВ-зым и упщӏэ къызэроупщӏахэр гъэщӏэгъуэнууэ седэӏуащ, нэхъ лӏо уэ уадыгэу утыку къихьа Адыгэхэр зэрыхамыхар, а жери абдежым къыщыщӏидзэри гъэщӏэгъуэну, уэри икъукӏэ губзыгъагъэкӏэ и жэуапыр ептат, Тхьэразэ къыпхухъу, си гур мо ету тебдзам хуэдэу. Араси, ныджы сэри ди лъэпкъэгъу дэ къыткӏэлъыплъам яжесӏэну сыхуейщ. Е Узуняйлэ, е Азей, е Къайсэр дэсу щыпсэууэ, а къэзбжэкӏахэм щыпсэу, нтӏэ а территорие, а щӏыпӏэращ. Мис мыбы сэ Москва жыжьэкӏэ сыкӏуэри, уэ, уэ уэстыну сыкӏуэри, уэ ухэткъым пщӏэрэ, тхылъымпӏэм иткъымэ. Яжесӏащ, Къайсэр ущыӏэмэ, сжаӏащ. Ауэ жызори уэлэхьи, Алыхьыр зыгъэпэжащ, уэ мыпхуэдэу лӏыкӏуэу сыкъомыгъэлъэгъуамэ, абы нэс сымыкӏуэнт. Метрокӏэ сыкъикӏыу адрейм сытӏысхьэу, адрейм сытӏысхьэу, фӏыуэ жыжьэщ сыздыщыӏэмрэ абыри. Ауэ сыт хуэдизу щытми, зы гугъэкӏэ сыкӏуа пщӏэрэ. Мыр икъукӏэ дэтхэнэ дэнэ щыӏэ адыгэми и гум иплъхьа лъагъуныгъэ гуфӏэгъуэра. Тхьэразэ къыпхухъу. Иджы абыхэм дэсу щыпсэуэ хэхэсхэм къызэбнэкӏа гъащӏэм гъэщӏэгъуэну зы гуфӏэгъуэ къыщыхъуну гугъэр иплъхьащ уэ уи лэжьыгъэмкӏэ. Апхуэдиз хэхэс гъащӏэм. Итӏанэ хэхэс адыгэм ягу я щхьэр зытебгъэувэжа уи лэжьыгъэмкӏэ. Уэ къыбдэлэжьахэми хуэфащэр яжесӏэнущ, я фӏыщӏэр згъэкӏуэдынукъым, ауэ езым и лъэпкъэгъу, и бзэгъу, езы Узунейлэ къыщыхъуа, щапӏа адыгэ щӏалэ хэдэхэх ӏэӏэткӏэ къыхихыфынуэ зы амал яттащ уэ. Ныджы зыри утыку имытамэ, хэтыт зритыныр? Езым и гум нэхъ пэгъунэгъуу, и гупсысэм нэхъ пэгъунэгъуу партыр. Ауэ уэ уадыгэ щӏалэу, Узуняйлэ ущалъхуа, ущапӏа, адыгэ къуажэу, адыгэ унагъуэу къикӏауэ, уэ ӏэ къыпхуиӏэтынуэ зы амал игъуэтащи, мыр къэзгупсысами, мыбы и гуащӏэ, и къару, и зэман хэзылъхьахэми, уэ жэщ махуэ жимыӏэу уи яужь, уи дэӏэпыкъуэгъуу, уи гъусэу къэзыкӏухьхэми, уи ӏэӏэт пэшыуэ бгъувам и сурэтхэм соплъри си гур хохъуэ, куэдыр ди ӏыхьлыс, ди цӏыхугъэс, ди лъэпкъэгъус. Ахэм псоми ину ину фӏыщӏэ яхузощӏ. Алыхьым жиӏэм, махуитӏ нэужьым яу сыту дэгъуэт жысӏэу телефонкӏэ дызэпсэлъэну Алыхьым насып тхуищӏ. Тхьэм жиӏэ. Дахащ, си къуэш. Мы амалыр къыдэзыта Нарти, Нарт Алаши, Адыгэ ITV-ми ину ину фӏыщӏэ хузощӏ. Ди Тхьэ лъапӏэм мыхуэдэ гуфӏэгъуэ, мыхуэдэ гурыщӏэ, мыхуэдэ гугъэ, мыхуэдэ хъуэпсагъуэхэм нэхъыбэрэ дригъахуэ адыгэ лъэпкъыуэ. Хэхэс псэуныгъэр гуащӏэс, хэхэс псэуныгъэр гугъущ. Ауэ узэкъуэтмэ, дызэкъуэтымэщ дыщылъэщыр, дызэкъуэувэмэщ дыщылъэщри, дызэкъуэту, дызэкъуэувауэ мы ӏуэхур етхьэкӏыну Алыхьым насып тхуищӏ. Аращи, Тхьэразэ къыфхухъу сэри ипэжкӏэ уэ Хьэмид, Нэзэр Хьэмид сыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ аткӏэ Нарт, Алаш Нарт иджыри зэ Тхьэразэ къыфхухъу жызоӏэ, Тхьэм фигъэпсэу. Ипэжкӏэ зэ мыхуэдэу мес Нарт сригъэблэгъауэ щыта. Дунейм дэтхэнэ щӏыпӏэ щыӏэ ди лъэпкъэгъухэр ягукӏэ къызэрыддэӏэпыкъур фӏы дыдэу дощӏэ, ди къарур хегъахъуэ, ди гур хегъахъуэ. Араси псоми ину Тхьэразэ къыфхухъу вжызоӏэ иджыри зэ. Упсэу. Ди нэтыным дежым дыухащ. Маржэ хъужын ӏэӏэтыр мутлыщхьэкӏэс, Тхьэм жиӏэм.